Bon bini na Museo Cas di Pal'i Maishi. Den kuadro di Siman di Kultura, nos di Museo Cas di Pal'i Maishi ke duna un kontribushon na e diskushon tokante di nos kultura. E diskushon aki ke men mesora ku nos ta diskutí nos identidat. Nos ke enfoká den un ratu di ora riba literatura di algun grandinan di nos sosiedat, entre otro Debrot, Amador Nita, Joselin Clemencia i Guillermo Rosario. Esaki ta den na enkargo di tres hende muhé enkantador di nos sosiedat tambe ku ta Noris Doran, ku ta Agnes Wiel, anto Els Rosario i e produkshon ta den man di Tico Vos. Den e presentashonnan aki boso ta haña partinan di artíkulonan ku e grandinan aki a skibi i nos a spera ku esaki e ora ei ta lanta un diskushon kontinuo pa e kambionan ku nos mester logra den nos sosiedat. Nos ta yama bo masha danki. I bon bini pa riba di kas di Pali Maishi. Ta mi mes a bai buska frumu pa mi mama, muhé den polítika antes i awor. Esaki ta título i suptítulo di un charla ku señora Doctorandus Joselin Clemencia di felis memoria a tene dia bintiseis di mei diesnuebe nobenta i nuebe. Nos a selektá algun fragmento. Promé ku mi kuminsá, esaki ta Joselin Clemencia. Joselin Clemencia ta partikularmente interesá den emansipashon di hende den tur su variedat. Ta p'esei idioma i edukashon, vehíkulonan di kambio pa ekselensia, ta su terenonan di atenshon i trabou Pa hopi aña pa hopi aña kaba komo dosente di idioma, publikadó di buki, ensayo i análisis i komo direktor di Instituto Kultural en Independensha, e funshon ku el a ehersé te dia el a bai sosegá na aña 2011. Ta mi mes a bai buska frumu pa mi mama, muhé den polítika antes i awor. Semper muhé a hunga un papel importante den bida den su totalidat. Riba su mes, papia di partisipashon di muhé den kua aspekto di bida komo si fuera ta un fenómeno nobo ta indiká ignoransia di nan papel. Lo no tabatin lider maskulino si muhé no a para dilanti di klas, siña nan lesa te ku nan por a bira lider. Lo no lo no ta tin ningun tipo di nada si muhé no a duna bida. For di e perspektiva ki mirá, muhé semper a, ta i lo hunga un papel vital den komunidat. Di akuerdo ku stadistika di organismonan internashonal manera Nashonnan Uní i i Organisashon Internashonal di Trabou, mitar di poblashon mundial ta hende muhé i ta responsabel pa kasi dos terser parti di total di ora di trabou mundial. Miéntras ta un shen parti di di prosperidat i propiedat mundial ta den nan man. Esaki so kaba ta mustra riba importansia di e grupo aki. Pero mi a papia di partisipashon, di funshonamentu diario. Ma kio bo di nivel di poder tambe? Aparte di partisipashon tin desishon i poder. Den mi charla lo mi para ketu na dos na e dos aspektonan aki, partisipá i disidí. Ban para ketu ku mi un ratu na e siguiente preguntanan. Joselin a papia di sinku pregunta, pero nos ta limitá nos na tres. Kuantu kompositor femenino di taya di Mozart, Beethoven i Chopin bo konosé? Kuantu sientífiko femenino tamaño di Einstein bo konosé? Kuantu sekretario general di Nashonnan Uní muhé a la Kofi Annan, U Thant, Pérez de Cuellar bo konosé? Investigadónan Gilbert Seintje i Frank Kirindongo tambe a sita den e publikashon De participatie van vrouwen in de Curaçaose politiek in de jaren tachtig e opinion na ingles ku ta yama ku ta yama votamentu the easiest form of political activity. A base di análisis di sifra, Seintje i Kirindongo ta bisa ku tabata vota ménos riba muhé ku riba hòmber. Es desir, muhé tabata haña ménos voto ku hòmber riba nan nòmber. Den nan konklushon e investigashonnan ta opservá ku muhé tin ménos inklinashon pa bai pa bai pa hasi uso di nan derecho di voto pasivo, es desir, pone nan mes disponibel pa subi lista di partido polítiko. E tiki ku ta hasié, 10%, ta haña ménos voto ku nan kolega maskulino. Nan ta konkluí esaki Nan ta konkluí ku esaki mester ta motibu di preokupashon den nos sosiedat. Ya ku e prinsipio di igualdat mester haña su konkresitashon tambe. Mayoria di nan tabata na posishon no eligibel, di akuerdo ku standaard Seintje Kirindongo. Pero nos no a papia te ainda di desishon. Aparte di partisipashon tin desishon i poder. Mi ke para ketu na e dos aspektonan aki, partisipá i disidí. Mi a bisa na prinsipio ku mitar di poblashon mundial, esta muhé, ta kubri dos terser parti di total di ora di trabou mundial. Libertat di hende muhé ta limitá pa kondishonnan material i pa un sèt di regla i kombenio eksplísito i implísito. Esaki ta trese mi riba e siguiente anékdota. Algun aña pasá mi tabata dosente ainda na Peter Stuyvesant College ku tabata buska un rèktor nobo pa e skol pasobra esun den funshon tabata bai. Huntu ku dos kolega maskulino mi a solisitá. Un komishon di dosente a tene entrevista ku e tres kandidatonan pa sa nan opinion riba pa sa nan opinion riba un diversidat di tema relevante pa e skol i enseñansa en general. A publiká resultado dje tres entrevistanan pa tur dosente por haña un bista kon nos tabata pensa. E komishon a hasi nos dos tres e mes dies preguntanan te ora nos a yega na fin. E promé e pregunta adishonal ku ami so, privilegio dudoso, a haña tabata, Anto kon bo ta pensa di resolvé e problema ku bo ta mama i kombiná e funshon aki ku maternidat? E promé instante m'a pensa ku ta trata di un chasko, pa despues realisá ku nan tabata papia den serio. Nan no a puntra mi koleganan maskulino kon nan a pensa di resolvé rektorado di skol ku paternidat. M'a puntra nan dikon nunka skol a yega di puntra mi kon mi ta harmonisá mi funshon di dosente i dekano ku maternidat. Dikon kombinientemente No a relatá mi posishon di dosente i dekanato na mi papel di mama. Pero ora ta toka un posishon di liderato sí, di repente ta bira relevante ku mi ta muhé. Pa hustisia na historia mi tin ku bisa ku no a skohe nos niun di tres pasobra direktiva di skol a hasi un apelashon riba e rektor pa prolongá su periodo. Tin hende ta insinuá ku esei tabata pa evitá pa nombra un muhé den e funshon ei. Mi no mi no por konfirmá ni desmentí esaki. Ta e mekanismonan aki ta kondishoná funshonamentu di muhé pa posishonnan di liderato. Na Kòrsou, muhénan manera Sablika, un muhé balente, mulato liber ku ku durante sklabitut a lanta i ku nan a ehekutá. Diana, katibu di Peret Chantil, ku a trata na choka mata e doño di kaptibu ei ku tabatin'é presu. Nan a kap su dos mannan afó na bida i despues hork'é. Durante welga di diesnuebe bintidos den haf, dirigí pa Feliz Chacuto, muhé a hunga un papel vital. Testimonionan pa konfirmá esei. Ta muhé tabata karga piedra den nan saya i duna hòmbernan pa usa komo munishon. Den rebelion di 30 di mei diesnuebe seis nuebe, muhé a hunga un papel ku historia ta ignorá den su relatonan ofisial. Emmy Henriquez, maestra di skol, tabata masha aktivo den periodo promé ku 30 di mei. Unda ta menshon'é? Si e tabata dje importante ei pa konsider'é peligroso, su papel mester tabatin nifikashon. Unda e muhénan akí ta paresé den bukinan di historia? Ta bira tempu pa saka nan for di anonimato i informá tokante nan berdadero papel pa komunidat bibá den balansa ku nan mes forshanan interno. Mi ta terminá ku tres pregunta kardinal di Joselin. Tres pregunta kardinal, Ken nan ta? Ken ta papia? Ken ta aktua? Di ki manera identidat por ekspresá su mes? Esaki tabata título di un wikènt di estudio organisá pa Fundashon pa Promové i Propagá Identidat Propio i Solidarismo Antiano. Esaki a tuma lugá 25, 26 i 27 di aprel 1969 na Hotel Holiday Inn i Parti di e introdukshon inaugural tabata enkargo di Meester Nicolaas Debrot. Anto mi ta trese un resumen di loke meneer Debrot a trese dilanti. E ta bisa, Pensa, papia i diskutí riba e tema di identidat ke men investigá elementonan fundamental di nos propio bida i di nos propio komunidat. Mi idea ta di dediká e introdukshon inaugural aki na e tema ku a keda formulá na forma di un pregunta. I e pregunta ta, Di ki manera identidat antiano por ekspresá su mes? Di mes mi kontestá, mi kontesta no por ta por lo pronto sino eksploratorio. Na fin di Edat Media, un hòmber sabí ku tabata tantu filósofo komo teólogo a duna e sugerensia pa un fórmula ku na mi manera di pensa ta esun di mas kòrtiku, Tur entidat tin su identidat. E nòmber di e hòmber aki tabata Nicolás de Cusa. No ta laga duda ku entidatnan tin o por tin forma masha distinto i komo konsekuensha na natural ku tambe tin diferente forma di identidat. Ma tur forma, tantu di entidat komo di identidat, tin un aspekto komun i esaki ta ku nan tur ta den kondishon di kambio kontinuo. E anochi ei, el a trese tres tipo dilanti, tres tipo di sivilisashon. Un tipo tradishonal den kua e forma i no e proseso di desaroyo ta predominá. E promé sivilisashon klásiko di tipo tradishonal ta esun di Egipto i di algun pais europeo promé ku Revolushon Franses. E di dos, sivilisashonnan di tipo di evolushon tin be mas kalmu i tin be mas aselerá, ta Merka por ehèmpel, Inglatera i diferente otro pais europeo. E di tres ta sivilisashonnan revolushonario, nos por weta na Fransia di siglo diesocho i mas resientemente na Rusia Soviétika i espesialmente na China di Mao Tse-tung. No ta laga duda ku e distinshon aki ta un kuestion di asento, ya ku tur sivilisashon tin te na sierto grado momentunan i aspektonan di tradishon, evolushon i revolushon. Pasobra tur komunidat ku no a petrifiká por kompleto mester ta den un proseso di kreashon i reformashon. Mi kier hasi esaki tumando na kuenta e desaroyo ku a tuma lugá den nos lenga vernakular, pues papiamentu, i despues den desaroyo di nos enseñansa i den hopi forma di nos bida kultural. Tokante nos idioma tin algun ta pretendé ku el a originá na Afrika Oksidental komo un lingua franka afrikano-portugues. Otronan ta opiná ku el a haña su formashon na nos islanan mes komo un asimilashon di idiomanan masha diferente, indígeno, spañó, hulandes, portugues i últimamente ingles tambe, o, manera inglesnan ta bisa, mas bien amerikano, espesialmente den términonan tékniko. Pero di tur manera, si e formashon a keda realisá den fòrtinan di Afrika Oksidental o den e kayanan di Punda, ta un hecho ku semper tabatin kambio. Den e kaso akí, ku formashon a base di evolushon i asimilashon. E mes tipo di proseso nos ta weta den nos enseñansa, ku a evolushoná di un sistema aksidental na un sistema planeá. Ta parse mi ku esnan ku lo desaroyá nan tema spesífiko den kampo di kultura, di polítika, ekonomia i bida sosial lo yega na e mesun konklushon ku nos proseso históriko a tuma lugá a base di e tipo di evolushon, tin be mas trankil i tin be mas agitá, i ku e evolushon akí a duna i lo sigui duna nos komunidat ku un ritmo mas i mas aselerá, un moda, un estilo di bida spesífiko i propio. Pa finalisá mi kier a hala atenshon riba un echo no ménos esensial ku ta basá riba nos realidat sosial i esaki ta ku nos identidat no ta un kos ku nos por akapará manera un opheto o un koroto fuera di nos, sino un kreashon ku ta sali, ta krese i ta floresé for di nos propio pensamentu, nos propio alma i kurason. E rosa di mas bunita pa Guillermo E. Rosario, mi tata. Aya mi tata su wig a para. Aya tata di mi tata, mi tawela, su lombrishi ta dera. Aya tata di mi tawela, mi bisawela a mira lus pa promé bia. Aya tata di mi bisawela, mi tatarawela a nase. Aya nan a pasa nan hubentut koriendo den solo, bañando den riu, lagando bientu seka nan kurpa. Aya nan a kome mango i papaya bou di sombra dje pali tamarijn sin kòrda mañan, sin kòrda miseria o tristesa, sino legria den nan Dios i Señor. Aya nan a namorá na nan manera, sin tene bèrgwensa di sigui impulso di naturalesa. Aya nan a kasa i kria famia i a adorá e Dios di nan tatanan. Aya, na kosta di mi Afrika, na unda ku sin ser nasí nan a mata mi den barika di mi mama. I ta for di ora ku el a yega ku su bota di kueru pisá ku el a pone riba mi garganta, el a sintié Dios di mundu. El a mira mi ku menospresio, komo un ser inferior. El a mira den mi un artíkulo pa negoshi, un bestia mansu ku e por a bende o kumpra pa peso o pa tamaño. El a spekulá riba mi debilidat pa kosnan di hopi koló i kosnan ku ta lombra. El a kumpra mi hendenan ku spil i kuentanan multikoló. El a obligá nan lastra mi hiba bordo di barku, dos na dos nos tabata mará. Nos kuminda nos mes a buska i awa nos a bebe di laman. Esei ta prinsipio di e kastigu di mas pisá ku por pasa un hende, di pèrdè e tesoro di mas grandi, e kos mas sagrado, su libertat. Pa kuantu nos a yora nos mamachi, nos tata, rumannan o konosí, e burdugunan a sigui ranka saka alma i kurpa bai kuné. Nos a yega asina bor di barku, na kadena heru nan a mara nos den bodega manera kualke bestia, manera ta karga brutu nos tabata. Si por parse ku nan a konsiderá mi mas ku por ehèmpel e pida muebel o e bestianan di karga, kòrda numa ku nan a lora e muebel den papel pen kibra i nan a kuida e bestia pa e no pèrdè peso. Ami, en kambio, ta for di e momentu ku solo sali na firmamentu Te ora e promé strea di anochi saka kara, zwip ta kai riba mi lomba ketu bai. Esaki no ta solamente pa kastigá mi, sino tambe pa kita tur e gana ku por tin den mi pa rebeliá. Mi a haña mi ta balia riba sonido di tam-tam di mi pueblo, pero no solamente pa smak, sino tambe obligá. Kòrda bo so ku tur e tempu nos tabata kana den mondi skur, un mondi yená i datu i sumpiña i nos tur, nos tur pia abou. Nos tabata buska un rosa dushi, e rosa di nos libertat ku tabata pone asina altu ku apenas por a yega serka dje. Mester a rosa tur sorte mondi pa traha kaminda pa yega ya. Abri tur nos kurpa na herida, man i pia ku yaga. Masha hopi bes te den nos wowo dolor di mas profundo tabatin. Kasi siegu nos a sigui adilanti sin logra haña e lugar. Pero un dia Dios a abri nos bista i a mustra nos ku klaridat unda sierto nos mester a buska pa haña e flor di nos libertat. Ainda e rosa ta fo'i nos alkanse i nos tin di pasa hopi trabou, pero ku Dios su dibino providensia nos tin di yega i alkans'é. Poko poko nan a bisa, No mester bai tantu purá. Si fuera sumpiñanan ku punta ta laga nos bai mas purá. Si nos por logra haña e rosa, no ta regalo di ningun sino di nos mes i propio esfuerso di logra haña salbashon. Tur nos paña ta na wèrki, nos pia i kurpa ta kansá. Doló ta sali tur kaminda manera pa kibra nos balor. Pero nos mester sigui adelanti pasobra tei dilanti e rosa ta e kos di mas dushi den universo, e rosa di nos libertat. Defuntu Amador Nita a skibi un buki ku ta riba di título Kambionan sosial ku un yu di tera ta soña kuné. Kambionan sosial ku un yu di tera ta soña kuné den e partinan igual den Reino, Reinado Nobo. E ta trese dilanti e gloria di e potensia kolonialnan a topa e mesun destino ku esun di Hitler kua a keda derá bou di e ruinanan di Berlin. Na India a surgi un resistensia pasivo kontra e dominio di inglesnan, miéntras ku na Indonesia e pueblo a lanta ku forsa di arma kontra e outoridat hulandes. Na Antillas i Sürnam e hendenan a sigui mas un sistema di evolushon dor di kual nos representantenan a tuma parti na diferente konferensianan di mesa rondó na Den Haag. E konferensianan di mesa rondó aki tabatin komo meta kreashon di un reinado nobo den kual tur e partinan lo tin derechonan igual. Biba autonomia! Nos ta liber! Asina pueblo tabata grita tur kaminda ku bo a pasa. Pero pronto a bini na kla ku ta hulandesnan europeo mes a keda ku tur kos di bisa riba isla i tur otro kaminda. Komersio ta kasi kompletamente den man di strañeronan. Mayoria di nan ta hende ku a bini Antias pober manera raton di kèrki algun aña pasá i ku awor a ser elevá den e posishon di gruponan poderoso den nos komunidat. Den e siguiente kapítulonan lo mi trata di proba ku pa realisashon di e kambionan sosial ku e yunan di tera ta soña kuné den e partinan uní di e Reinado Nobo ta apsolutamente nesesario pa e hulandesnan europeo ku ta biba aki i e kompanianan hulandes grandi pone un fin na e privilegiamentu di hulandesnan europeo riba yunan di tera. E promé kapítulo ta bisa, E konsekuensianan di e progreso di Antias ta manifestá nan mes na un manera visto for di for di e momentu ku un hulandes europeo drenta servisio di sea CPIM, awor aki Isla, òf un di e otro empresanan hulandes ku tin aki. Komo lugar di biba nan pa un employee ku a bini di afó, CPIM a sòru pa semper e tin poko vila bunita na Negropont, Julianadorp òf Rio Canario ku kambernan desente i salanan grandi pará kla pa e por duna e obrero hulandes europeo ku su famia un lugar desente pa nan biba. Ademas, pa e tranke di kada kas e ta laga planta mata di kayena ku ta saka masha bunita flor tin ora. Den hardin di e kasnan mes nan ta planta tur sorto di mata i flor. Kompania ta paga dos portugues ku tin di sòru pa semper e hardin aki keda bon mantené. Nan ta kria e matanan di tal forma ku nan ta keda meskos ku e kamponan di flor òf e parkenan na Hulanda. Bou di e palu koko berde den e speeltuinnan ku a ser trahá dor di kompania, sentenares di mucha hulandes europeo ta hunga ku baiskel i outo chikitu, skuter i otro sorto di kos di hunga karu. Algu promé ku solo baha, nos ta mira filanan di kinderwagen ku yu chikitu aden kual ta e moedernan mes òf e kriá ta kana pusha pa keir ku e yu. Anochi e famia hulandes europeo ta suta un bon kuminda konsistiendo di batata hasá ku bifstuk i aros òf un boterham yen di boter i ku hopi ham. E obreronan pober ku ta biba den e lugarnan aki no ta mata hamber ku aros ku suku, no. Lubidá! Ta kiko mas un hende su kurason lo por deseá? Djis despues di un ratu ku Pa ku Mu ta sinta nan so, ta yega bishita. E bishitantenan aki nunka no por ta hende ku ta biba pafor di Emmastad òf yu di Kòrsou pretu, nò! Tur ta otro hulandes europeo dèftig ku tabata biba dushi i kontentu na Rio Canario òf Julianadorp, meskos ku e kabes di kas. Nan a bin hasi bishita. pa huntu tur saboreá un kòpi kòfi. Pa e bishitanan aki tin un suma spesial reservá for di kual nan ta kumpra un stòk di bòter di bòls kòrá, bèrdè, oraño wardá den nan kashi di mahòk ku tin glas dilanti. Esakinan ta e bishitanan ku ta tuma lugar tur dia pa yuda mantené e union entre e hulandesnan oropeo. Na e bishitanan aki nan ta diskutí e problemanan ordinario ku por presentá diariamente. Aki ta huisio sano ta manda i tur kos ta ser mirá masha presis. Papiamentu òf muzik di Kòrsou no ta interesá nan. Ta kosnan sin kultura. Ta kua hende sivilisá ta kumpra diskonan manera Shimaraya? Entretantu, Curom ta toka bunita melodia klásiko di Beethoven i e menernan ta bolbe dal un beter dushi di Oranje Bols mas. Ta den e forma ki hulandesnan europeo ta biba na Antias for di tempu ku CPIM a ser fundá. Miles ta esnan ku meskos ku nan antepasado a probechá aki di e bendishon di un siglo di oro. E gruponan di Julianadorp, Rio Canario, Negropont i otronan tur ta biba apartá for di tur otro trahadó. CPI, Despues di algun aña, CPIM a manifestá su mes komo un mamon menasante ku kier a daña e trankilidat obreril ku tabata reina. Nan a introdusí e polítika di salarionan di hamber ku a ser siguí pa olanan di straik desorganisá ku tabata menasá di desbaratá ekonomia di Kòrsou. Despues di hopi deliberashon i masha meditashon direkto, direktiva di CPM na diesnuebe 32 a yega na e konklushon ku lo tabata bon pa trese algun provishonnan sosial pa algun yunan pa algun pa algun yunan di tera. Pero e politika di salarionan di hamber a keda meskos na vigor te asta dia di awe. E provishonnan sosial aki no tabata nada otro sino un wega di politika. Tantu den e barionan di Klein Kwartier komo na Suffisant, CPIM a traha un kantidat di kas. Esakinan ta poko edifisio chikitu ku generalmente ta konsistí di dos dormitorio chikitu, un kushina chikitu i un sala pareu. Kada kasita tin un kurá apart será na waya. Banda di kada kas bo ta mira poko mata di oleifi. Den algun di e kuránan bo ta mira algun mata di flor, matanan kual ku masha molèster por a ser mantené na bida. Den un huki di e kamber mas grandi tin un kama drechá ku un sobrekama barata i dos kusinchi duru. I den e kamber mas chikitu tin un kama di pushi lorá poné pará den un huki pa e yunan. Pronto nochi ta sera i e pober muchanan un pa un ta krem banda di otro riba e kama i pushi abrí plano abou na suelo. E otro muchanan mira kon nan haña un lugar di drumi di riba e stulnan abou riba flur den sala. E kamber ta muchu chikitu pa tantu mucha. Den profundo di anochi bo por tende hopi biaha stem di mucha ku ta yora. Un pober mucha ta yora pa pan. No tin manera di hasi. Lo dura un par di dia. No ta tin paña di bai skol na drechi. Anto kasi semper nan kos di hunga tabata konsistí di un bala trahá di paña yená. Òf nan ta hunga kore kue òf stui den tera. E bishitantenan di esakinan ta haña kòpi di te ku buskuchi soda. Ora ku bishita terminá, henter famia ta sali kompañá e bishitantenan riba bòrchi pa wak bùs. E famia ta bolbe repartí e resto di kuminda di mèrdia entre nan i despues mamai mester mira pa e kuminsá prepará pañanan. Te lat anochi e ta para dilanti di mesa di strika pasobra su manisé tin skol atrobe. P'e muchanan i papai. ta kai den 12 pa 8. Di e manera akí e obrero antiano ta biba su bida di miseria. E polítika di sueldonan di hamber, e sistema di privilegio, no ta wòrdu praktiká solamente dor di CPIM, pero dor di tur kompanianan grandi manera Bohama, Pletterij Nederhorst, KNSM i hopi otro kompania hulandes mas ku ta establesé na Kòrsou òf na otro lugánan den Antias tambe. Ta un kos masha riparabel kon famianan hulandes òf kompanianan hulandes chikitu di konstrukshon den korto tempu ta bira negoshinan grandi ku hopi kapital nan tras. I e proseso di enrikesimentu aki kasi semper ta tuma lugar riba kustia di e obrero krioyo. No paso nan tin mas kapasidat ku e yunan di Kòrsou, pero komo e doño di trabou siendo hulandes ta tene kuenta ku e echo ku su kompatriota tin derecho riba un bibá drechi. E hulandes ku ta preferá di no traha komo obrero den un di e kompanianan establesé aki ta bira negoshante. E mayoria di e hulandesnan ku a kuminsá den empresa di komestibel tabatin éksito. No pasobra ta e hulandesnan ta e komershantenan òf negoshantenan di mas kapasitá na Antias, pero pasobra ta nan ta haña tur sorto di koperashon di e públiko hulandes ku ta biba aki. E korantnan hulandes ku ta sali aki tur ta kla pará pa buska notisianan internashonal pa publiká ora ku ta trata di yu di tera. E kasonan manera Plans, e gai ku a pretendé di ta periodista i hopi otro mas ta ehèmpelnan mas riparabel ku tin. E kompania aki, John Henderson en Co. A kue e mes práktikanan di e otro kompanianan grandi hulandes hasi di dje. E obrero hulandes ku ta traha serka e kompania ingles aki ta bai ku buitenlands verlof kada kuater aña, siendo ku e empleadonan lokal te despues di un periodo di trabou pisá di dies aña tin mag di bai ku buitenlands verlof. Tur e otro privilegionan ku e kompania aki ta duna e hulandesnan ta pa motibu ku nan tin e konvikshon ku ta makamba ta na mando na Antias. CPIM a duna e grupo aki privilegionan grandi i dor di esaki nan a krea un mentalidat, esta e grandinan den CPIM, ku no a laga lugá habrí pa otro moda di pensa. Hulandesnan ta konosí komo e luchadónan di mas grandi pa derecho di obreronan, pero aki na Antias nos no ta ripará nèt nèt nada di esaki. No tin ningun klase di kontakto entre e obrero lokal i esun hulandes. Nan ta asina mes aya di klase obrero i úniko kos ku nan tin ta tene na bista ta nan penshun. Un di e ehèmpelnan mas visto ku ta eksistí pa proba ku no tin igualdat ta e derecho ku ta haha echo ku nos proberonan yunan di tera tin ku gatia te ku nan 60 aña den tera di CPIM, siendo ku e obrero europeo ku na 53 aña ya ta pasa bai gosa di su behes bou di denneboom kantu di playa na su Hulanda stimá.